Jonathan, hier je t'ai pas vu, hein. Yo le va qui fallait au bêta te Jonathan. Au moins qu'il fallait à Betty. Babi pesa tango ya président Nabiso Ibrahim, hein. Na maman pigeon, mère pigeon na kata London, maman na biso na maman na nga. Babi pesa tango nde makam. Patrick, hein. Patrick balobi concert azaiko eza ko beta parce qu'on a zo kamwa koma ba combattant ba kieti. Bina pe bobeta mkoni. Mère pigeon so bobeta ka babeta kaka. Babeta ka concert. Babeta ka. Pour zaiko pour les a beta parce que ba combattant ba kieti. Mais vos combattants vous êtes méchants. Hein? Zingo, babi concert ezako beta. Hein? Yves Ngoy. Yves Ngoy concert ezobeta. Babi bo s'abonner chez Bibiche Moussomba TV. Bo ba no mona ba délire. Bo mona ba bien pour la carte. Babi na minute au concert ezobeta. Na utiko cher batukuna ba obeta concert bamindela bazo pesa nyoka longo ba félicitations bazo sepela na ye mama ndelo sozo zika babi concert eso beta mama concert bloqué zika concert eso beta babi veut dire concert eso beta. Yo nani pobo ya concert. Lobi za ifali pupa. Lelo dia Josar nyoka longo. Nyoka longo ya mbaba nzemune. Alisala ilala na. Mama yo. Zaiko eso beta. Zaiko eso beta babi bokoto bakombata bokoto zaiko eso beta. Zaiko eso beta boza wapi botiki zaiko beta. Si c'était Fali la bonga boloba. C'est que zaiko eso beta bolobi le côté. Mère pigeon à Londres avec notre président Ibrahim. Babi pesa tango nde kangi masolo. Ya nga babi pesa tango ya mère pigeon. Yo nanyobo ya mère pigeon na bamboko yo. Mama mère pigeon zaiko zo beto za wapi. Ok zaiko te. Yo. Ya. Bakenda kaka batala ka zaiko mère pigeon bino kalata na Zénith. Mama Zénith. Ibrahim a beta na Zénith. Et puis ça joue à tête. Babi Sena, petite sœur Sena. I love you. Mr. Raymond a bien été.